da ni isio sefydlu. Sori, o'n i jyst yn chwilio. Mae Frân Wen yn mynd i gynnal prosiect Nyth symudol, a mae Nyth symudol yn mynd i fod yn ofod hyblyg sy'n gallu cael ei gludo i pob math o lefydd, a mae'n mynd i alluogi ni i weithio mewn ardaloedd sy'n anodd i cyrraedd neu sy'n yn bell. Mae Gogledd Orllewin Cymru yn ardal gwledig, a mae'n bwysig yn bod ni'n gallu cyrraedd cymunedau bach. A yn aml y pobl mwyaf difreintiedig sydd yno, a ni eisiau galluogi pawb i allu cymryd rhan mewn gweithgaredda celfyddydol rili dda. Mae Nyth symudol yn mynd i fod yn uned bach sy'n mynd i allu cael ei gludo ar gefn fan, a mae'n mynd i fod yn uned sy'n gallu cael ei ddefnyddio mewn loads o ffyrdd gwahanol i wneud gweithdai, i gynnal, a jyst i ddatblygu yn gwaith ni, so ni gweithdai i gynnal cyfarfodydd ffocws, i gynnal gweithgareddau ar leoliad penodol, a i fynd i wyliau, a i wneud pob math o bethau. Mae'n ymateb hefyd uniongyrchol wrth bobl ifanc, wrth i ni ymgynghori dy bobl ifanc, a nhw'n meddwl bod hwnna yn rhywbeth sy'n rili angen ar yr ardal. So ni'n rili gyffrous i gael y Nyth symudol ar yr hewl.